Bueno chicos, les cuento que ya tenemos aproximadamente una hora y todavía no encontramos perdida, pero lo vamos a lograr, ¿cierto, Gabriela? Para mí no hay nadie perdido. Porque no los puedes ver, mi amor, porque sí están, Mira, vamos a encontrarlos. Tengo un poder. Sí, Gabriela trajo hand sanitizer, porque si nos sale un muertito, con hand sanitizer ella resuelve todo. Pero bueno. Porque ya saben, porque yo voy a, y si viene un espíritu, yo abro el hand sanitizer, me lo pongo en la mano y entonces le echo en el ojo. Ah, qué inteligente, o sea que a punta de hand sanitizer vas a ahuyentar al espíritu. Y después lo cojo rápido y sigo corriendo. Ah, ya, qué inteligente. Eso es un hand sanitizer en contra de espíritus. Papi, aquí ya está bien. Mi amor, no te preocupes que papi cree saber la salida.